Bia kɛ mal. Cä yɛ miss. Bia kɛ mal. Mi nɛn yɛn a yɔ, bia ŋäc yɔ, yes, yes, yes. Bia kɛ mal, tɛkɛ ti dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wä bä bä kam yɛ. Puɔ̱ny Martin malɛ. Romeo Diɛw malɛ. Malɛ Romeo Diɛw. Romeo malɛ, mal ma dit lɔŋ. Mal ma gɔaa. Tɛth lɔac ma dit a walɛ. Ɣän gatdun la no̱ŋ yɛ thok lɛr ni biɛl jɔdu. Ba yɛ bɛ kam tin kɔn tin go̱r kɔn kɛ. Ɛ wä banɛ bi liŋ kɛ jɛ cäŋ wal nɛmɛ. Mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ Gatluak Dɛŋ malɛ, Gatluak Dɛŋ Thɔɔt malɛ. Nyan Lol Peter malɛ, malɛ mama, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. I miss you, yɛn diaal, yɛn nɛ kɔ diaal. Malɛ, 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 mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Malɛ, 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 malɛ. Mal mi di cä yɛ ner kɛ mal, mal mi di lɔŋ Road World Bor malɛ, mal mi di lɔŋ Gɔrɔn Galuk malɛ, mal mi di, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ. Ɣän gatdun ni biɛl jɔdu bä la no̱ŋ yɛ thuk lɛr kɛ man Nuɔr Dial TV, walɛ cäŋ kä 24. Kɛ pay in diɔk diɛ ruɔn 2026, bä yɛ kam lät ti ti kä la jiany alɔŋ kɛ ɣöö cä bi kä bia jɛ ŋa̱c bä ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ kɛ kɛn ta̱a̱ na nɔŋ lät kɛ naath. Lat ci rɛydɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ lɛ la tɛkɛ jany jɔ̱ɔ̱r bi gua̱n an ni a dhɛ gɔɔk lɛ ben. So lɛ la ta̱a̱ kɛ ni naŋ rɛw yɛ ni naŋ diɔk cä bi kɛ yɛ kä live, soon bɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä te kɛɛl kɛ yɛ bia rɔɔdun pal piny kä bä yɛ kam lät rɛ kun kɔn dɔ̱ŋ go̱r yɛn kɛ. Tin kɔn bä kam yɛ bikɛ la lääri ti ŋäc banɛ ruac rɛydiɛn bä. Ɛn ni ɣöö cä raan bä go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bi bɛ rɛy bat bä lanä kɛ. Bi liɛŋni kɛ lɛɛr kä bi rɔɔdu jɛ pal piny kɛ kɛ rɛy dhuaar kä Bentiu. Canɛ jɛ nɛn pan kɛ thiaŋ kä South Sudan TV kiɛ kä lääri tin kɔn la lat kɛ kä Junub. Ɛ ɣöö ca governor Riɛk Biöm Tɔp ca jɛ woc, ca former governor ni Joseph Ŋuɛn Monytuil Wi̱i̱ Ja̱ŋ ca jɛ luɔc jɔk kä Unity State. Tha̱a̱ŋ naath kun a la thiec yɛ ŋun luɔc kɛ Ŋuɛn jɔk ɔ. Tha̱a̱ŋ naath kua jɛ celebrate kɛn ɣöö nɛnɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca Ŋuɛn luɔc jɔk. Canɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö nɛnɛ Ŋuɛn ca jɛ luɔc jɔk. Ku question kuɛl ɛ wee inɛ. Ku Ŋuɛn Monytuil mä kua jɛ lɔ luɔc jɔk ɛ kumɛ South Sudan. Ɛŋu mi luɔc kɛ ni Ŋuɛn jɔk kɛ jɛ ɛ kumɛ South Sudan? Ŋuɛn Monytuil mi no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛ Bentiu ni mëë dan nɛ ca mëë cɛ däk ni mëë kua jɛ kuany. Mëë cɛ däk kɛɛliw ca gaat Bentiu diaal kä kɔn tini da̱ŋ bärɔw diaal thilɛ ram kɛl thok duël kɛl mi känɛ ni cɛ kɛ kuɔth kärɔɔdiɛn. Näk kɛ kɛn diaal kɛɛl nyuɔ̱ŋ kɛ bul kɛ lëë kɛ bul kɛ jagɛy kɛ nyuɔ̱ŋ kɛ ŋa kɛ ɣa̱a̱ kɛ nɛy ti diaal a tɔ̱. Kɛn diaal nɛy cɛ kɛ kuɔth kamnikiɛn. Nyiec ni kɛn kärɔɔdiɛn nakä ni rɔɔdiɛn ca nakä gat nakä ciɛk nakä ram mi di̱i̱t. Ɛn dämɛ nɛmɛ dan ɛ timɛ jɛ kuäärä ni Ŋuɛn Monytuil cɛ bɛy bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a jɛ nɛy ci bi guut kä ɣöö nɛnɛ. Cɛ gaat kɔn dee kɔn cɛ kɛ moc kä fire squad kä ca Gatluak Majiok ca jɛ käp ca jɛ waŋ a kɛn duëël. Live kɛ cäŋ däär. Nɔmɔ ci rɛy dhuaar kä Bentiu kɛɛliw cɛ thil mal. Mëë ca jɛ woc, ca Riɛk Biöm Tɔp ca nööŋ, mi kän mëë tuɔɔk, ci Riɛk Biöm Tɔp cɛ ji̱ Unity State diaal, ji̱ dhuaaran diaal kä kɔn tin nambä rɛw cɛ kɛ luɔc maarä. Cɛ kɛ luɔc maarä mi ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy dhuaar kä Bentiu kɛ gaat dhuaar kɛl. Thilɛ ɣöö ɣä raan nyuɔ̱ŋ, thilɛ ɣöö ɣä raan kööc, thilɛ ɣöö ɣä raan Mayandit, thilɛ ɣöö ɣä raan ɣa̱a̱kni, thilɛ ɣöö ɣä raan lɛ, thilɛ ɣöö ɣän raan Jikäny Gaträkeu, thilɛ ɣöö ɣä raan Bul Col Gɛ̈ɛ̈r. Nɛy diaal tɔ̱ cɛ bi wä thi̱n cɛ kɛ jäl kɛ kɔn ti̱n da̱ŋ bärɔw diaal cɛ wä ni kä nyuɔ̱ŋ mi ca päl kɛ 2013 ɛ yuat kɛ mac. Thilɛ wali kä wut mi yɔal Ŋuɛny Mintuil känɛ mɛ wä thi̱n. Thilɛ politician di wä thi̱n. Kä ci wut mi la cual i̱ Riɛk Biɔm Tɔp cɛ ben jiɛɛn cɛ wä ni kä nyuɔ̱ŋ. Ka dööl. Ni kä Panyijiar cɛ mal mɔ cɛ jɛ lat kam ni nath ci lɔc nath diaal kä Bentiu cɛ tɛth. Amäni ji̱ Central Nuer mäni Eastern Nuer. Täämɛ min kua jɛ la luɔc woc kɛ jɛ. Min woc kɛ ni wut mi la cual Riɛk Biɔm Tɔp ɛ kumɛ Kiɛɛr, kumɛ Kiɛɛr cɛ mal kam Nuäärä kärɔɔdiɛn cɛ jɛ go̱o̱r. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kumɛ Kiɛɛr cɛ mal kam Nuäärä kärɔɔdiɛn. Ɣöö dee Nuäärä kɔn te kä Eastern Nuer kɛn kärɔɔdiɛn dee kɛ maar dee cianiɛn dee rɛ gɔaa thilɛ kɛ ko̱r ca jɛ go̱o̱r ɛ Kiɛɛr. Kɛnɛ Nuäärä kɛ kɛɛl. A ɣöö dee kum mi nani ti kɔn te kä Central Nuer dee kɛ gɔw ca jɛ go̱o̱r ɛ Kiɛɛr. A ɣöö dee ji̱ Western Nuer dee kɛ nyuur ala caap ti dee ram a biɛt kɛ biɛtdɛ dee raan guic ni nyinkɛ ca jɛ go̱o̱r ɛ Kiɛɛr. A jɛn kuɛl a woc ni Riɛk Biɔm Tɔp kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ bi Bentiu bɛ ben loc ko̱o̱r. Kɛl. No̱o̱ŋɛ wur mi la cual i̱ Ŋuɛny Mintuil kɛ ɣöö nɛnɛ Ŋuɛny Mintuil bɛ lia̱a̱k ëëdan ba gaat buli diaal kɔn innocent buli tin kɔn diaal tin gaŋ kärɔɔdiɛn. Ba tetkiɛn bi yɛn kä jɔk ba kɛ nyɔk kɛ waŋ kɛ waŋ mi ciɛ waŋ ëëdan ɛ waŋ kɛ Gatluak Majiök. Kä kua gaar da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn kua kɛ fire squad. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p inan in nööŋ kɛ ni Ŋuɛny Mintuil kɛ jɛ ɛ näk ji̱ Abiɛmnɔm tëë kɔaŋ nän ɛ gaat buli kɛn. Ɛ jɛn in nööŋ kɛ Ŋuɛny Mintuil. A ɣöö nɛnɛ ma bɛ ben a la governor kä Unity State kɛ ɣöö bɛ gaat buli tin kɔn bɛ kä bɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ kä bɛ gaat Nuäärä tin kɔn in te kä kɔn tin diaal kä Bentiu bɛ kä bɛ nyɔk loc gaak a la bikɛ bä gaak kam ni kiɛn kärɔɔdiɛn min ci mal in di̱i̱t nan kul nööŋ kä Bentiu. Mal in nan mi thil i̱ jɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca la̱t ɛ wut mi la cual i̱ Riɛk Biɔm Tɔp. Thilɛ wä wac wä mi dee ji̱ ka jiɛc ɛ ba wä kɔn kä kɔn ji̱ kumɛ kä Bentiu thilɛ yɛ. Ti ci raan dee jiɛɛn ɛ bɛ wä kä kɔn ti̱i̱mɛ bɛ wä kɔn ti̱i̱mɛ thilɛ jɛ mëë raan ɛ te wut mi yal Ŋuɛny Mintuil thi̱n. Mɛ kän ben ɛ Riɛk Biɔm Tɔp mi luɔ̱n ɛ ɣöö nɛnɛ kä kɔn kɔn Nuääri banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ go̱r kɛnɛ ram mi näk gaat Nuääri mɛ kukɛ kiip. Kɛ lia̱a̱ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Ŋuɛny Mintuil mi ca no̱o̱ŋ ɛn täämɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛn täämɛ ca no̱o̱ŋ ɛn täämɛ kɛ kɔn ni näk ŋuan dhieec mi wɛ bok ɔ pat. Banɛ jɛ liŋ ɛ ɣöö gaat buli ca kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ Abiɛmnɔm ca kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ Warap. Banɛ jɛ liŋ ɛ ɣöö ci kɔn ti kɛnɛ kɔn ti kä Bentiu cikɛ nyieny kärɔɔdiɛn. Bä lat ɛn täämɛ bɛ thil nɛy ti liɛŋ kɛ jɛ agɔaa kä kɛ kɔr pay ŋuan ɛmɛ bɛ tok ni latdɛ. Nɛ kɛ ni̱ni ti ti rɛy pay diɔ̱k ti wänä pay ŋuan ti ci pay ŋuan bä thuɔ̱k kɛn kɔn liɛŋ ɛ ɣöö ca ja̱a̱ŋ ci ji̱ Mayɔm ca Mayɔm ni kɔn ca kɛ näk ɛ ji̱ Abiɛmnɔm kiɛ ji̱ dhuaar cual i̱ Warap. A kɛl kä canɛ jɛ bi liŋ banɛ jɛ nyɔk kɛ li̱eŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ci kɔn ti kɛnɛ kɔn ti kä Mayɔm kä Bentiu cikɛ yiëë kɛn kärɔɔdiɛn. Ka kuɛl a riɛk mi di̱i̱n te nɛ i̱ gaat Nuäär ji̱ a gäär. Ɣän nɛ nɛɛnɛ jɛ wur mi di̱i̱n mi la cuali, wur mi di̱i̱n mi la cuali ta̱a̱ ker yäk dɔŋ ɛ nɛɛnɛ jɛ rɛw wä kɛ wi̱c mi cɔɔt ɛ wiee ɛ. Kuël ɛ röl i̱ ɣöö nɛnɛ ca Riɛk Biɔm Tɔp woc ciɛ röl ni ɣöö ca wur mɛ nyɔk kɛ mi kuay no̱o̱ŋ ɛ la kuäär kiɛ kuël ɛ röl i̱ ɣöö nɛnɛ ca woc la ma päth ciɛ röl ni ɣöö nɛnɛ ba luɔc kuäärä. Buar mi duŋdi̱i̱t mi dee nɛy dee Nuääri ti di̱t ti gua̱n inath dee ja la̱t kɛ kɛn. Buar kɛn nɔ mi dee ja la̱t kɛ nɛy ti ciɛ kɛn te rɔ̱ gaar. Kuël ɛ röl i̱ ɣöö di kä mëëdan ɛ tekɛ kuäär kɛnɛ Ŋuɛny Mintuil ca ɣa̱a̱k ca kɛ thuk ca jakɛ cikɛ thuɔ̱t ca nɛy ti la cuali dɔŋni dɔk cikɛ thuɔ̱k. Ci bul cikɛ thuɔ̱k ji̱ käny gat kɛ luɔm cikɛ lɛn thuɔ̱k tetdädiɛn. Ci nɛy ti la cuali nyuɔ̱ŋ cikɛ thuɔ̱k tetdädiɛn kä Bentiu gaar kɛnɛ Ŋuɛny Mintuil wut mi la cuali ta̱a̱ kɛ Riɛk dɔŋ. Ɛmɛn dee kulɛ röl ni kuɛ röl i̱ ɣöö dee nyɔk kɛ nya puɔ̱nyɛ nyɔk. Derɛ la commissioner bi ta̱a̱ lɛr dee na wä nyɔk kɛ näk kä Bentiu ciɛ röl ni ɣöö di mi can wee guic kɔn buar mi jiɛ gaar kä kɔn Nuäär gaar. Ciarɛ jɛ yɛn ciɛ ma diaal ti ci ben a thiram kɛl a liɛŋ kɛ kɛn nɛy tin kɔn la nɛ Ŋuɛny Mintuil. Ko kɔn nɛy ti ti te dɔɔr ti. Ram mi jɛn i̱ raan kumɛ kä gaŋɛ caap Nuääri ti kɔn ɛ cikɛ bi li̱w. Jɛ ram raan nhɔŋ nɛy ɛ ram mɔ ko ci caap Nuääri ci bi li̱w bi li̱w ni kɔn kɛ kɛ kɛn dee ini kɛ kɔn dee ini a i̱ ɣöö. Lakin ram mi näk caap Nuäärä. Kä jɛn i̱ tɛk kɛɛl kɛ kumɛ kä kuɛ wi̱cdɛ lɔɔl wä caap Nuäärä kuɛ nɛy lɛ päl kɔn ji̱ a i̱ ɣöö ma ram yɛ ram mi gɔaa. Ɛ dee wur mi duŋ di̱i̱t mi cɔal i̱ ta̱a̱ kä Riɛk dɔŋ ɛ derɛ wi̱i̱ ɛ kuɛl ɛ röl i̱ ɣöö di. Nɛn ɛ wi̱i̱ guic kɔn ka kɛ buar ɛ tet in ti̱t ɛ ga̱a̱c. Ti la̱t kɛ ti kɔn Nuääri ti. So nɔmɔ ɛ mi bia ŋa̱c Kä läärä nhiam ɛn ɣöö ŋuɛn min cuël mi nööŋ kɛ jɛ ɛ ɣöö bi ji̱ ben tiɛw bikɛ bi loc ko̱o̱r kärɔ̱ bi ja̱a̱ŋ ru wɛŋ diaal kɛn Abiɛmnɔm. Bikɛ bi loc gɔɔyä kɛ ɣöö thil ram mi bi lɛ li̱w kä kɛ ba ɣɔ̱k buli ba bi naŋ kɛn ɣɔ̱k leekni thil ram mi bikɛ lɛ thiec. I̱ ca gaat leekni nä kɛn gaat buli thil ram mi bikɛ thiec. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛ jɛn ɛ nööŋ kɛ ni wun mi la cual i̱ ŋuɛn min cuël wi̱c ja̱ŋ kɛ jɛ ɛn walɛ Kiir pan. Kɛ ɣöö mi ciɛ jɛn ɛŋu mi dee woc ni wun mi la cual i̱ Riɛk Biɛm Tɔk. Kä Riɛk Biɛm Tɔk rɛy Bentiu nan cɛ ji̱ Bentiu diaal yɛ luɔc maar tämɛ ni wen la lɛk ram ni la̱tdɛ kä kɛ. Kɔn ti̱n ya jäl mi dan jäl na bä la̱t ni business thi̱n. Mi luɔt ni ɣöö nɛnɛ kä kɔn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wur mi la cual i̱ Riɛk Biɛm Tɔk. Wuɔc kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ känɛ ji̱ Bentiu känɛ kɛ jakä nak kɛ ja̱ŋ Abiɛmnɔm känɛ Ruwɛŋ kä känɛ ji̱ Bentiu känɛ kɛ bi jakä yiëël kɛ kärɔɔdiɛn. Jɛn puɔ̱ny nan wuɔc kɛ jɛ nɔmɔ. Kua jɛ lɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba wur mɛ nööŋ kɛ ɣöö bɛ ŋu bi lɛl bɛ nɛy tin kɔn la ji̱ Bentiu bɛ kɛ bɛ nyɔk ɛ näk ɛ dan ɛ näk ɛ Gatluak Majiök kɛnɛ gaat dan diɔ̱k tɛ kɔn dee moc kɛ fire squad. That is. Jɛn puɔ̱ny nan nööŋ kɛ nɔmɔ. So banɛ jɛ ŋa̱c kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö governorship ɛnan ca luɔc wur in yal ŋuɛny min tuil bɛ bi jan ni jɛ kɛ ɣöö ba gaat Nuäärä ba kɛ bɛ näk kɛ jɛ kä Western Nuäär. Lärä dɔ̱diɛn pan kä Akoba rɛy Greater Lɔw kɛɛliw kä Akoba County ci ji̱ UNMISS cikɛ jiɛɛn pan cikɛ wä kä Akoba Tiɛrgɔl Ethiopia. Ta̱a̱ nanɛ wɛɛkɛ kɛ wa guili ta̱a̱ nanɛ tekɛ caap ëë ci puɔt kɛ kɛ kä Akoba wa ta̱a̱ ciɛŋädiɛn jiääk nan tekɛ thi̱n kun nhial dɛmɛ wa ta̱a̱ ciɛŋä jiääk nan tekɛ thi̱n wa yɛ guiyɛ kɛn kä ɣöö nɛnɛ ca kɛ jiö naath nööŋ cɔl nɛy kɛ kä cikɛ bëë. Cikɛ yio̱k kä kɛ lath ɛ nɛy wä bi nɛy ta̱a̱ tɛkɛ bi nɛy wä guiy. Ɛ jɛn ɛ wɛɛkɛ kɛ pan ɛ wa naath wa kɛ guiy ɛ kɛn kä Akoba Tiɛrgɔl Ethiopia kɛ ciaŋ ɛn an nɔŋ cäŋ kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ canɛ nɛn pan cikɛ wä thi̱n duŋdɛ ɣöö kɛn caap ka̱n ɛ lar ɛ kɛn kɛ lɛ biɛn ɛ ba ji̱ UNMISS jiök kɔn bi nɛy loc jɔk la ca jiöni jɛ mem bi nɛy tɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Amäni ɣöö ci nɛy ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi lɛl gat nyan lɛ a wɛ kɛnɛ nɛɛkɛ rɛy dhɔaar kä Akoba County. Nɔmɔ ɛ lärä rɛwdɛ lärä diɔ̱kdiɛn. Advance team bita Doctor Riek Gai Kok Diaŋ la wal i̱ Jɔŋley. Cɛ jiɛɛn ɛ walɛ cɛ cop kä Akoba County advance team. Liŋɔ ɛ liɛŋ gɔaa. Advance team ala nɛɛkɛ ɛn kuäär ti la jäkä kɛ nhiam. Wudhiirikɛ kɛnɛ advisor nikɛ kɛ ji̱ puɔt ti ko̱lɛ diaal cɛ kɛ jäkä Akoba walɛ cikɛ cop. Cikɛ cop a irun bɛ jiɛɛn bɛ wä kä Akoba County. Bi nɛy ti ŋuan kulɛ thiec kä ɣöö kä Gatgaay ba wurɛ lorɛ ŋa? Nuääri tëëkɛ ka̱m ya käŋ kɛ lak a buri nɛnɛ wa mi pen ji̱ ni̱en. Tok tharɛ ni ji̱n. Täämɛ Gatgaay ba kulɛ lorɛ ŋa gaarɛ? Kɛ mëë wɛɛkɛ ni kɛnɛ gat nyiman ni wee kɔc cuɔ kä luɔr di̱i̱t community Akoba kɛɛliw ciɛ thia̱ŋ thi̱n. A täämɛ bakä kulɛ luɔr aŋa? Bia jɛ ŋa̱c a gɔaa ɣöö run bi walɛ Riek Gai Kok Diaŋ bi ta Jonglei State bɛ wä kä Akoba County ɛn walɛ ci advance team dɛ cɛ wä kä Akoba. Ka thi̱n ɛn täämɛ tekɛ ni muɔŋä kɛ gat nyan lɛw ɛn kula commissioner riɛn ka thi̱n ɛn wanɛ mɔ. Ce̱tkɛ ta̱a̱k ɛnan ɛn ci wɛɛkɛ kɛmɛ nan thilɛ mi ca lat ca jiɔni ŋäc cikɛ cop ɛn täämɛ ka rɛy wec kɛɛl kɛ gat nyan lɛw. Guɛyɛ jɛ run kɛ run waŋ kɛ thaak ni ti dɔ̱ŋ bi cop kɛ jɛ tɔ banɛ Gatgaay Kok kula walɛ kä Jonglei banɛ jɛ nɛn. Kä banɛ jɛ cu liŋ bɛ la̱a̱c ɛŋu bɛ la̱r nɛy tin kɔn ti ca juɔc dɔɔrɔ. Ɛ bɛ ku wä tiɛɛr go̱o̱l. Bɛ na wä jiɔ luɔ̱nyɛ jɔwä jɛn kiɛ dɔ̱ŋ bi kul ben na ba bi lor kun a lɔ thuɔk a luɔr bi na kul wä tiɛɛr go̱o̱l. Dhal la ɣän biɛl ga kanɛ mɛ kuecɛ luɔr ba lor jɛ mɔ. So nɔmɔ bi ku bä ku nɛn kɛɛl run kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ Akoba County. Ta̱a̱ na nɔŋ ba lor i̱ Doctor Riek Gai Kok Diaŋ la wal i̱ Jonglei State. According an ci advance team dɛ cɛ wɛɛkɛ jɛ kä Akobo. Ɛn mɔ ɛ lärä diɔ̱ɔ̱kdiɛn, lärä ŋuandiɛn, ca kuäär ɛn an la kuäär. Kuäär ɛn an la kuäär, kuäär buɔwni bi ta Akobo County. Tëë kɔn diaal tëë canɛ nɛn tëë ci duɔl kɛ gat nyan lɛw kɛɛl ɛ te rɛydiɛn kɛ kuäär bunamä mɛ la rɔɔdɛ mɛ ruac kɛ ruac ɛ bumbum mɛ dan. Ca kä kap cuɔ̱ŋ ɛ John Wiyual Lul Cam Kuay in la county commissioner bi ta IO. Cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kä kap cuɔ̱ŋ, ɛ jɛn cɛ kä kap cuɔ̱ŋ ɛ kua̱r tɔ̱ cikɛ ŋuɔ̱n lät kɛɛl kɛ jɛ. Ku my question kuɛl ɛ wäni kɛ wä kɔn ji̱ IO la la̱n ɛ rɔ̱dan thuɔ̱k. Kɔn la lan rɔ̱dan thuɔ̱k kɔn ji̱ IO. My question jɛ mɛn. Kä kɔn ti commissioner bita IO mi ca jɛ ca nɛ joy. Ca kɔn joy ji̱n kɔn ti ca kɔn joy ji̱n commissioner John Wi̱i̱ Yual. Ca kɔn joy. Ca nɛ wä gua̱a̱r dan te kɔn thi̱n ɔ. Ca cikɛ wä gua̱a̱r te kɔn thi̱n ɔ banɛ kumɛ ca kɛnɛ kumɛ dan banɛ kɛ wä lat kɛɛl. Question. Caap tin kɔn kulɛ woc tɔ woc kua̱rkiɛn tɔ. Cɛrɛ mi kɛn caap diaal tɔ mäni kua̱r. Canɛ wä yath piny gua̱na, canɛ yath piny thi̱n, cɛ la kɔn ti. Banɛ kɛ kulɛ woc. Kä ɣä yɛ lar mi a wanɛ mɛ kɔn ji̱ ɣac wec cuɔn a bath. Cuɔn nɛ cɛrɛ kɛ mëë dan nɛ ca. Cɛ mi la ji̱ luaak Kuɔth a lar. La ka wanɛ nɛ. Cu rɔɔdu te kuth piny baaŋ. Cu ciöt kua̱r jak ɣöö ba cɔɔl baaŋ. Kɔn cuɔn nɛ kuth, cuɔn nɛ ti kɔ̱kiɛn mat. Cuɔn ti la lät ti ci ma, ti dee kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Ti dee kɔn ŋa̱r ŋa̱r kɔn ji̱ ɣac wec cuɔn nɛ ka lanɛ. Kä run bu loc ni kɔn thi̱n banɛ wi̱i̱. Ŋu laarɛ jɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɔ. Ɣän dee kä ɣac ɣöö. Mi jiääk mi lät kɔn ɛ, kɔn gar kɔn la gar ɣac ɣöö. Ba dhil correct. Directly kä ɣöö nɛ mɛ lät kɔn mɛ cɛ kɔn bi luɔk. Ko yɛn diaal bia thiay, yɛn nɛy ti diaal tɔ bia thiay, bia wä, bia wä, bia wä, bia wä. Bä lɔ wä ben ɛ yaŋ kumɛ kiɛɛr ɛ ya gɛɛr. Mi wɛ nyan kä kɔn, gua̱a̱c yi Kuoth ɛ wä gɛɛr, bä ku lɔ ben. A kam a kan ɛn ɛ gɛɛrɛ, bä te ni an dɔɔr ma kɛɛl, kɛ ni ti kɔn lar kɛ jɛ wä bi te dɔɔr. Lakin bä min an la thuɔ̱k kä kɔn, bä jɛ dhil a naath. Mi tɛɛkɛ mi dui̱r kɔn ɛ, bä dhil lar wä mi lät kɔn ɛ mɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. A wa̱a̱ kä puɔ̱ny. Mi nan ni ci lat ji̱n John Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay min ci lat. Ɛ mi dee kɔn kulɛ woc gua̱thni tin kɔn te kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Way derɛ kɔn woc di caap kɛ caap. Kɔn woc nɛ caap kä mukthuliyɛ dan. Gɛɛr ɣöö nɛ mi canɛ yiëë kɛ kumɛ ɛ canɛ yɛ juɔc banɛ caap banɛ kɔ nyɔk control. Kɔn canɛ caap bi control gua̱a̱th mi ca kɔn woc thi̱n. Ɛn ɔmɔ dee kɔn kul liŋ nikä. Kä ni ɛ kɔn caap dee kɔn liŋ di kɛn. Ni caap dee kɔn kul liŋ di kɔn ji̱ ɣac ɣöö. Bɛ dhäp tu kidɛ dee kɔn liŋ di. Ko muɔthin ɛ muɔthin. Ji̱n kumɛ dee riɛ wä lat woc buɔk ti la buɔk wei. Ɛ ji̱n ci kä kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kän kɛ wä kɔn ran, kɛn kɛ caap. Te kɔn kɛ ŋuk kɛ kɛ. Ɛŋu go̱r kɔn kɛ caap, caap go̱r kɔn wä mi wanɛ kum woc ku kɔl ɛ tɛɛrɛ kɛ. Wanɛ kum woc ma banɛ lɔ duɔth wi̱i̱. Banɛ kua̱r, banɛ ti ca kua̱r ti ca kɔn kulɛ lɛl ɛ jiäk ɛ kɛn. Rɛy kä mi nanɛ canɛ la rɛy ko̱r yanɛ tɛɛrɔ. Kɛ kɛn kɔn bi kulɛ wä woc, bi kua̱r ji̱ di̱ni, bikɛ kulɛ wä kuany. Tɛɛkɛ kua̱r i̱ di̱t i̱ kap cuɔ̱ŋ, kä ji̱n ti thar wec wanɛ mɔ. Go̱r bi yiëë kɛ kumɛ. Kuɛ la ŋa̱n ba i̱ kul luɔ̱t tɔ̱kɛ. Ko kɛn i̱ tɔ̱ kulɛ kap cuɔ̱ŋ tɔ̱, tekɛ ciɛ manikiɛn. Ti nhɔakɛ kɛ kɛn. Mistake mɔ thilɛ ji̱ advice ni. Mi kui̱ jɛ ŋi̱ny ji̱n di thil advice ni. Ti dee i̱ jiö la a kä te i̱ kɛ kua̱r pal ni kɛ nɔ. Banɛ wä rial rɔ̱dan kä banɛ kum bi nyɔ juc rɛɛ bi kua̱r luny jɔw kuäär mi kän kɔn guɔ̱ɔ̱r mëë dan dɔ̱ŋ ci kɔn lɛl jiäk dɔ̱ŋ ci ma lum ni kɔn thup banɛ cu ben woc banɛ kuäär mi dɔ̱diɛn banɛ kuany. Canɛ wec ala wecdan mi ca kɔn woc rɛy kɔn tikä ku kɔn lɔ wä la̱t ala muk tholi ɛ ŋa̱a̱ni mi go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö bi caap kärɔ̱diɛn bikɛ yoc nyieny. Kuɔm bok mɔ ci kap cuɔ̱ŋ bi bok dɔ̱diɛn kuany kui̱ mi bi a bok dɔ̱diɛn ba yoc nyɔk käp piny la ɣöö bok mɔ nɔmɔ. Yom ɣöö bok bi rom rɛy nath kɛn pa̱nykiɛn kɛ ci nyɛ ŋut tɔ̱rɔ̱ tekɛ bok ca kap cuɔ̱ŋ ɛn bok ya wä kuany raar ɔ kɛ bok te rɛy yɛ. Bikɛ gaak. Ciɛ kur na dee kɔn kulɛ tɛɛr kɛɛl ala kɔn ji̱ ɣac ɣöö dee kɔn tɛɛr kɛ kumɛ cɛ jiɛɛn kä kɔn cɛ wä kä caap. Banɛ kulɛ tɛɛr caap, banɛ kulɛ tɛɛr ko̱r caap, ciɛ banɛ kulɛ tɛɛr ko̱r kumɛ. My question kä ji̱ ji̱n na John Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay. Ala commissioner Akobo County kä ɣac ɣöö. In ca juɔc rɛy rɛy kä Akobo. Banɛ kulɛ tɛɛr ko̱r ŋa, ban tɛɛr ko̱r ŋa. My question kä ji̱. Mi luni ɣöö nɛnɛ nɔmɔ ɛ mistake. Thilɛ yɛ nɔmɔ kä ganun. Canɛ dee jiɛɛn ca kɛ dhorikiɛn bɔw kɛ bɔw cikɛ kɔn ji̱ guɔ̱r. Cikɛ kɔn deeni tin kula deeni. Bi dhil cieŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ nan bi rɔ rialikä kɛ jɛ mi kuukɛ lɔ ben juɔc kɛ naath bi bɔw kɛ kulɛ ben woc. Ciɛ bi kulɛ bä käp kä cuɔ̱ŋ bi raan kulɛ a thiec kɛ mëë jɛ lan mëëdan. Ɛ tääm ma ti kɛ power. Kɛ bɔw la bɔw wi̱i̱ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ wec. Karɛ ŋu banɛ lät, ŋu banɛ mɛ bo̱o̱r kɛnɛ car banɛ ka manɛ kɛɛl ɛ gaar run kuɛ wä nuɛn banɛ wee kɔn ji̱ ɣac wee gaar ɛ ŋu nuɛn kɔn ŋɔa kä nuɛn kɛ niɛŋ kɔn kɛ tit gaar. Nɔ dara thuɔ̱. Kä ɣä. Kä ɣä. Ma na dɛ ma cuɔn jɛ lät lat mi ciɛ kɛn mɔ. Cuɔn jɛ lät. Kɔn mi go̱o̱r kɔn wä dunan banɛ achieve. Ciɛ kɛ ɣän ɛ wä nɛ ma ca bikɛ cuɔ̱ŋ la ca ɣän go̱o̱r jɛ. Kɛ ɣän dee mi a ŋi̱eec gaat. Ci ɣän dee in ti bo̱o̱r ti. Ɣän dee mi a ŋi̱eec. Ca ma na dɛ ma la wuɔc kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ. Ca bä kɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn. Cap rɔ wuɔc kɛ kɔn ciɛ kɛ ɣän cä kɛ go̱o̱r cap. Muɔthin bä go̱o̱r kuän kä jɛ. Athara mi go̱o̱r regime change movement mi go̱o̱r kumɛ. Wä kumɛ ci jiɛ wä ba guɔy. But bä go̱o̱r kuän kä jɛ. Ci bu jal ɣän kɔr yɛn i̱ wuɔc ɛ bok i̱ wuɔc ɛ gat tuɔt i̱ wuɔc ɛ menyless. Wuɔc ɛ menyless mi lɛl kɔn lɛŋu. Ɣän nɔmɔ la ruac ɛ thin ɛ tharɛ jɛ. La thiec kɔn ni kumɛ kueny kɔn ma päth ni mɛ. Ɛ kumɛ no̱ŋ kɔn within system. Nɔmɔ ciɛ gua̱dɛ. Liɛm ca̱a̱t biɛl jɔk. Ɣän mi nanɛ dɔ̱ŋ dee lar kɛ bä ŋuɔn thokdu. Ɣän bi kɔŋ jiɛn ji̱n ji̱ liɛm bi wä. Kä kumɛ jäŋä. Ɣän wurɛ mɛ dee mɛ jiɛn kä kumɛ ɣa̱c ɣöö mɛ. Lakin mi la kac ba lar kɔn. Ca mi nak kɛ ca kɛ näk la nuɔ̱ɔ̱ri. Muɔthin mi ci lar bä wä te kɔn ŋuk jɛ. Kumɛ banɛ go̱r kɛ muɔthin in kän kɔn ŋi̱eec. Ŋu yan thuɔl ladɛ. Lim cɔth biɛl jɔak. Ɛŋu yan thuɔl ladɛ. Ɣän bi kɔŋ jiɛn ji̱n ti li cok da̱a̱r rɛw kɛ wäŋku kɛ tetku bi jiɛn bi wä ɣän jal a ciök kɛl bä dɔl dɔɔr. Bä lɔ ben yaŋ kumɛ kiɛɛr mɔ ya gɛr yɛ liw mɛ ni gua̱n lɛn ni riɛk ga̱a̱c. Mɛ ni nɛy kɔ̱kiɛn tɔ. But bä thuɔ̱k ba lar ɛ ɣa̱c ɣöö ɣän. Mi dee ɣa̱c ɣöö ŋa̱r ŋa̱r ba lat. Nɛ mɛ ɛ mi ŋa̱r ɣa̱c ɣöö ŋa̱r ni mi nan ci kɔn nyin kɔn jak kä ɣöö bikɛ cop gua̱thni kɔn go̱r kɔn kɛ. Ɛ ɣöö mat kɔn kɛɛl kɛ kɛn capit. Ma muɔ̱thin ma yɛrɛ cɛrɛ ŋuɔ̱t jiök. Ɛ la tut jiön diaal a tekɛ kɔɔrɛ. Ma ram mi ci dual kä jiökdi kɔn cɛ wee thi̱n mäni tut ɣɔw inɔ ley diaal inɔ. Ram mi ci dual cɛ bi wä kɔɔr ŋuɔ̱t. Ram mi ci ŋɛny jɛ nan bi te kɛɛl kɛ jɛ. The same kä muɔ̱thin in ram mi can kɛ juɔc banɛ kɛ käp ala nɛ kɔn. I̱ ca kɔn wec rɛydiɛn banɛ cuɔ̱ŋ banɛ rial rɔ̱dan kä. Kä ɣä dee thuɔ̱k ba lat rɛy ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän ɣa̱c ɣöö mi rialɛ. Thilɛ ŋä mɛth kɛ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö ya bi mi mi̱th mäni cäŋ nan wɛ thuɔ̱k. Mi wɛ ɣä däk piny bɛ la baŋ bä dɔŋ dɔɔr gua̱a̱th ta̱thi̱n. Cä bi wä kä Junub Sudan. Kä mi banɛ jɛ achieve, banɛ achieve, ba achieve kɛ yɛ kɛɛl. Lakin bä thuɔ̱k ɛ nan in go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ba lat rɛydɛ ba ya latdä. Cä bi päl. No. Cä bi päl. Ko jɛ nan bi na kul jakä pa̱a̱th kɔn mi can thuɔ̱k bia lat nɛ ma nan ma banɛ pa̱a̱th i̱di. Ɛn ɣöö nɛnɛ nakä kɛ Rebecca Nyamuc John. Ɛn ɣöö nakä kɛ muɔthin tɛkɛ ram mi kui̱cɛ include ɣän. Muɔthin mi ben ji̱ piny kä ŋɔc jɛ kä mi bi ɣän a ti̱i̱ kɛ ŋuk kɛ jɛ bɛ wä luny kä ji̱. Ɛ ji̱ nan bi kɔn kulɛ moc pa̱a̱th. Canɛ bi la̱t ni kɛɛl a ɣöö ku kɔl a tëëri kɛ puɔ̱nykiɛn ɛ kä wee ram wa wä ni bɛ luny kä kɔn banɛ bɛ pa̱a̱th bɛ bi nyuur ɛ gɔaa. Banɛ la̱t ni banɛ tëëri muɔthin in kɛ kɛ. Ciɛ banɛ tëëri kumɛ min ku kɔn lɛ tɛɛr kɛ kɛ. Da̱a̱k ɛ jɛ nɔmɔ. Mi ji̱ riɛl ɛ ɣa̱c ɣöö cu na ka̱n. Go̱o̱r ni jɛ gɔaa min te na kä Central Equatoria gua̱a̱r dan ɛ go̱o̱r ni kumɛ thi̱n ɛ yieth ni thi̱n ɛ kuan ilɛ ŋa̱r ŋa̱r thi̱n kuan ilɛ bar thi̱n. Muɔthin in bi ta Central Equatoria ma nyuur kɛ dho̱rikiɛn. Thilɛ ni da̱a̱k wee kɛ mäni ɛ gaat la gaat dhɔaar in. Ci kum ben yɔ bikɛ puɔ̱t. Bi nɛy ko̱r a tɛɛr kɛ kɛ. Cikɛ duɔth kɛ kum kɛɛl. Thilɛ kɔ da̱a̱k wee kɛ nɛy tɔ. Thilɛ kɔ ŋuk kɛ. Lakin mäni kɔn bä mɛn kum cap kɔn mi ca yɛ go̱o̱rɛ muɔthin wee bɛ kɔran te kɔn ŋuk kɛ jɛ pälɛ. Lakin mi go̱o̱rɛ ben kɔran banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl jɛ muɔthin. Ɣän da̱a̱k ɣän ni kɔn kɛ muɔthin in ti ɣöö nɛnɛ min wi̱i̱ kɔn te kɔn kɛ muɔthin in la jäl kɛɛl kɔn kä kua kum support. Mi wɛ kän canɛ kɛ päl nɛy rɛ banɛ ŋu lɛl kɛ ŋu banɛ luäŋ. So nɛmɛ mi go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ dhil da̱a̱k kä kɔn nɛy tin kɔn ala ji̱ IO diaal. Tin go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ go̱o̱l mɛ banɛ jak cip. Banɛ muɔthin banɛ dhil päl. Mëë ca kɔn joc thi̱n kä Pangak tëë i̱ duɔth kui̱ kumɛ ka kɛl kɛ. Canɛ ɣa̱c ɣöö päl. Mëë ca kɔn joc kä Nathɛr. Canɛ nɛy te kɔn i̱ duɔth kɛl kɛ. Canɛ kɛ päl. Canɛ ɣa̱c ɣöö päl. Nɛy tin kɔn te kä Wuror. Ca kɔn wec rɛydiɛn dämɛ ka thi̱n kɛn duany kɛn buɔl panɛ jɛ. Kap kɛn bɛlkiɛn ca, canɛ ɣa̱c ɣöö päl. The same gua̱thni diaal ɛ tɔ̱ kä ɣa̱c ɣöö kɛɛliw. Canɛ päl. Banɛ bɛ riɛɛr kɛ ti bi luny kɔran run. Ma ɣän da̱a̱ ɣän ɛ kɔn kä ɣän ɛnɛ kɔn ca wi̱i̱k ɛ muɔth ɛ nin. Ni lat ɛ kɔn ɛ lat kɛ pan ɛ jɛ ɛ muɔth ɛ nin dol ɛ. Ma mi cuŋ kɔn ɛ la dee ni yan ɛ kɛ go̱o̱r la bɔn ɛn ram mi go̱o̱r i̱ dee. Ɛŋu dee kɔn lat jɔɔr ɛ kɛn. Mɛ yan thuɔk kula go̱o̱n ɛ banɛ lat dee kɔn ŋa̱c di dee thiran ŋa̱c di kɛn kä ci ɣöö yan rɔ̱dan nuɛn kɛl kɛn. Itɛk ma päth ni kɛ ŋun mëë dan cä go̱o̱r ɣöö ma päth dee la ga̱a̱c brigade. Walɛ dee la ga̱a̱c division cɛ thuɔk. Irun canɛ wec kulɛ käp dee kɔn ma päth mi muɔthin mi siasa dee kɔn kula kuany dee kɔn go̱o̱r foreign policies. Diplomatic kɛ kɛn kɔn dee kɔn kɛ go̱o̱r. Canɛ dee go̱o̱r ni wä banɛ kuany ni nɛy ti bi tekä i̱ ɣän ma päth i̱ ɣän wudhi̱i̱ri kɛn ma päth lɛl kɔn kɛ leŋ rɛy dɔaar. Tɛ ko̱r mi la tɛ movement mi la go̱o̱r kɛ regime change la go̱o̱r kɛ kɛ siasa mi la go̱o̱r kɛ ɛ foreign policies. Diplomatically bia rɔ moc nɛy ti gɔw ti ba yɛ kulɔ kɔn nɛk wi̱i̱ ti gööl ko ba dunun ba kulɔ support. Within a country dun an tɛɛr yɛn thi̱n ɛŋa go̱o̱r yɛn ma kä ili wä yan a juɔc kɛ ko̱r kɛ nɛy ti bikɛ lɔ anɛɛkun already. Kɔn ba wä la̱t kɔn go̱lä. Ɛ muɔthinin te kɔn thi̱n. Ŋu kɛl mi la duer kä kɔn la lar ni jɛ wen ɛmɛ ɛ duer kä kɔn. Ɣän cɛ na kaŋ a i̱ ɣöö kɛ kɔn bä rom kɛ mi la ɣɔw te bä rom la nuɔr ja lar. A i̱ ɣöö ɣän bä rom dɛ cɛ yɛ bäny rath. Thil ram mi dee yat ɛmɛ tɛl ɛmɛ ma fi. Mi wi̱i̱ tɛl i̱ yat wi̱i̱ tɛl mi leny thi̱n mi ɛ social media dee kɔn lɛp ɛ bi rɔ lat. Mani gua̱a̱dan ɛ tuɔɔk wi̱i̱ thi̱n. Lakin bä mi la kac dee mi nan dee na ja jiäk ba lat. Ko jɛ nan bi mi kul luäk. Kä ɣä ɛ jɛn ɛnan ɛn dee nyuɔth yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ciɛ kɛn duɔ̱ɔ̱m ɛmɔ kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti ci tuɔɔk. Kä ma nuɔrä kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw min kula dhiecdiɛn nan la guukdiɛn. Kä ma nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw yɛn ɛ tɛ kɔn dee cia yio̱w ti cuɔp kɛ 340 dollar cia kä yuɔr piny. Yio̱w ɛ tɔ̱ cikɛ cop kä Juba ca kä nyɔk kɛ jɛn ɛ cikɛ cop. Ka gua̱a̱th ɛnan ɛ te gaat kɔn tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ guɛy jɛ, ci nɛ ruac mi nan kɔn ɛ jɛn ram mi nan ɛ la kä Puɔl Bi. Cɛ lat ɛ wen ɛnɛ cɛ ciötdɛ wä jiɛŋ gua̱n an dɔ̱ŋ därɛ kä jɛ thi̱n. Lakin soon ruun kiɛ muɔlä wɛ wä banɛ kɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn ba kam kɛ nɛy ti vulnerable tin kɔn tin ca luä tin nɛn kɔn kɛ lua̱k kɛ nɛy diaal ci muk te man nuäär bä cɛ tetdɛ cɛ lɛn ɛ mat kɛ. Liɛwɛ jɛ ruun ɛ wɛk ɛ wä nhiam ba kä kam nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ kɛ wä ba wä luäk kɛ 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 yio̱w ti 340. According to ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bi wä cop kɛ kä mɔ banɛ wä liŋ kä gatdan ni Puɔl Bi in ku lat ɛmɔ kɛnɛ Yaro in lat kä Radio Akoba 98.5. Ti̱ti̱, kɛ kɛn kɔn ɛ dɔ̱ŋ bä nyuɔth yɛn täämɛ bia jɛ ŋa̱c wä yɛn ɛ te diaal ɛ kɔn ni ci yio̱k yuɔr piny, ci yuɔr jɛn dhiec piny, yuɔr kuɔr piny. Ciötkun diaal kɛnɛ kä muktab kä ɣä. Cä yio̱w te diaal ɛ kɔn 340 dollars. Cä kɛ nyɔk kɛ mi kua̱k kɛ jɛ cikɛ cop ɛn täämɛ. Lakin ci duɔth ni wä bakɛ lɛn ɛ lät tin kɔn tin banɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɔn diaal rɛy jam ɛ ɣöö a ram mi tëëdi ɛmɛ nan in ci kuän nɔmɔ jiɛ kɛ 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 yio̱w ti ciɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c bä yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tin te kä gua̱a̱th ɛnan ɛ lua̱k kɛ thi̱n tin ci cuuc kɛ ko̱r tin te kä Akoba Tiɛk Wol ɛ wɛk ɛ wä kä gua̱a̱th ti gööl gua̱a̱th bi yio̱w ma nuɔ̱ɔ̱rä päl thi̱n ɔ. Bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ luäŋ ma nuɔ̱ɔ̱rä ŋuɔ̱t ɛ mi tɛk kɛɛl kɛ yɛ. Soon dɔ̱ŋ bɛ tɛt ti kɔ̱kiɛn ti bi cop kä yɛ bä gɛɛr yio̱w ti 340 US dollar tin kɔn tin ci wä kä yɛ. Nɛmɛ ba lar yɛ mäni ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ki̱n yio̱w kɛ ŋun bä. Biɛ go̱r bä ɣöö mi dɔ̱ŋ ti kɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ ji̱n dit kam nɛ yɛ tɔ̱ through ma nuɔ̱ɔ̱rä kä kɔn ji̱ ma nuɔ̱ɔ̱rä tin lat kɔn yio̱w tɔ̱ yuɔr kɔn kɛ piny. Bia go̱r bä gɔaa ɣöö nɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱p ɛnan dɔ̱ŋ dee cop kɛ kɛ kɛ. Biɛ ŋä thiey kiɛ bi ɣac kɛ gɔk biɛ yɛ thiey. Bi nɛ yi lar duɔ̱ɔ̱p ɛnan in cop kɛ yio̱w tɔ̱ kä kɔt tin kun nɛ kɛ la kam naath kɛ kɛ. Bi nɛ yi jiök ɣöö cop kɛ nɛ mani mɛ cikɛ cop kä Puɔl Bi ɣöö. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱r a ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä kam yɛ ɣän bä rɔɔdɛ ku gak raar lar yɛ tɛth lɔaac yɛ nɛ kɛ diaal a tɔ̱. Mi nhiam ɛnan banɛ ŋa̱c yɛ ɣöö nɛnɛ. Lath nɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest lath nɛ yɛ nhiam nɛ kɔn diaal a ti. Mi ci mi tɔl lat cä mi tɔl lat ca mi tɔl lat ɛ ŋa̱. Ɛ jɛn Nuɔ̱ɔ̱r interest. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn ta̱a̱diɛn mi yan a liŋ mi nan kä Puɔl Bi mi cɔɔl ɛ kɛ cɛ kɛ mat kɛɛl kɛn diaal. Kuɛɛl ɛ da̱a̱k ni ɣöö ci nɛ yɛ ti nɛnɛ ci organization mɛ yio̱wdan ɛ yuɔr piny, organization yio̱wdan ɛ yuɔr piny nɔ. Mi lat kɛ kä kɔn in lät kɔn ɛ kɛɛliw ɛ kɛɛl. Thilɛ kɛ da̱a̱k. So dee jiöni yɛ wen ɛnɛ lanɛ bum kɛ gaat kɔn mi ca ji̱ kam du nath ɛ wä bɛ wä tik kɛ nɛ kɔn kɔn cuc a cup ce̱tkɛ tik diaal kɔn ci cup. Ji̱ ram mi ci duun mi ɛ nhiamdä nɛmɛ rɛk biɛ ŋa̱c ɛ wee bɛ cop biɛ wä liŋ ni ɛn gua̱a̱r naan go̱o̱ri wee nɛnɛ cɛ cop thi̱n. Ji̱ ram mi ci nhiam gat rɛ kui̱ ruac rɛt bä biɛ ŋa̱c ɛ wee cɛ cop ce̱tkɛ ta̱a̱ naan go̱o̱ri. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn dee kam yɛ lanɛ nɛ kɔn kä cuɔr kɛ pär wee yɛ wee nɛnɛ. Ŋuɛn meny tuël mi nööŋ kɛ jɛ a wee bɛ ji̱ ben tiɛw bɛ kɛ bɛ luɔc ko̱r kamnikiɛn kä bɛ ji̱ ben tiɛw bɛ kɛ bɛ luɔc yaw kä ja̱a̱ŋ la ji̱ Abiɛmnɔm kɛnɛ ji̱ Warap ti la ciaŋ kɛ lëë kɛnɛ bul ɛ jiäk. Kä bɛ nɛy tin kɔn la kɔn tin ni da̱ŋ bärɔw diaal bɛ kɛ bɛ luɔc ciɛŋ ɛ jiääk kɛ ɣöö kumɛ ŋuɛn meny tuël ɛ kumɛ mi la näk ni gaat Nuäärä cɛ gat juri cɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ mi kua jɛ la ka̱m kɛ dhɔr kɛl kä ca jɛ wä luäŋ kɛ lätni. Kumɛ nɛ mɛn täämɛ mɛ bëë mɛ mi wanɛ kɛ ben guic kɛɛl kuanɛ kɛ bä pa̱a̱r kɛnɛ kumɛ wur in la cɔal i̱ Riɛk Biɛm Tɔp. Bi lɔcdan jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kumɛ Riɛk Biɛm Tɔp cɛ gat Nuäärä cɛ jɛ kɔk. Cɛ jɛ kɔk ɛ jɛn canɛ nɛn ɔ. Kɔn la̱r nɛ jɛ lɛr ɛ känɛ ni känɛ tɛth piny kumɛ Riɛk Biɛm Tɔp thilɛ gat Nuäärä mɛ kɔk. So dee lɔcdä tɛth kɛ Riɛk Biɛm Tɔp kɛ gua̱a̱dɛ mɛ cɛ naŋɛ kɛ cɛ gaat Nuäärä la gaat ben tiɛw cɛ kɛ bi rialikä. Känɛ kɛ jakä bikɛ bi li̱w kamnikiɛn kärɔ ram mi ku liaw wä jɛ kɛ dup nɛn ti gööl cɛ lɛ a lat ɛn ɛmɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la li̱w na. So nɛmɛ bia jɛ ŋa̱c ɛnɔ bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ wur mi la cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok Dia̱ŋ cɛ advance team dɛ cɛ cop bɛ walɛ. Jaarɛ riakä a kop bɛ run bɛ ben luɔr ba kulɛ luɔr jɛ mɔ. Gäi ɛ ɣä banɛ lɛ nɛn kɛɛl run ca bɔw tin kɔn dee la bɔw. Tëë ci wä kä kumɛ ca kɛ suspend a commissioner bɛ ta Akoba County ɛn kula ran a i̱ ɣöö ɛn ɛmɔ mi ci lät bä. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn ɛ te diaal ɛ kɔn dee tekä man Nuɔɔr ci nyin kun diaal yio̱k kun diaal ɛ kɔn 340 cikɛ cop. Thank you. Bia tekɛ mal banɛ kɛ nyɔk liɛŋ run kɛ wukin mi ciek kɛn ɛmɛ kä wee tɛmɛ dɔ̱ŋ bi gua̱nan ni a dhɛ gɔɔk kui̱ ruac lɛ bä nyɔk kɛ lat ni walɛ kä banɛ jɔl bä nyɔk liɛŋ kä jɛ. Bia tekɛ mal a kuäär mal a poth kɔn. Bye bye.